Kubui kubui da raida ni bisingtwi samung tangjagwi tong Har Ghar Jal Mission scheme function hinwi khlaijakmani. Abo haino koktwma kasai phaikha Damsora RD block ni bising khopjak Piplasora ADC village Khogendro para amchaio Har Ghar Jal Mission scheme function hinwi samung khlaijakmani bwswk jora twi kubui bai khlaijak khna. Tamoni bagwi tabuk o samungni kokno khusathai kwlai khna o amchaini lukurok. Nainaidi Tripura News 8 Bharat channel ni koktwma thumnai Mungthang Reang ni report, Damsora amchaini. Bureau report, Tripura News 8 Bharat. O well dig khemo souhphai ha, phainai phi mi ro tui se kroi. Ang sondeho tong je contractor rao, je engineer rao, brekhe brang tui kroima zaga wo bodei khe well dig khe phi ye scheme mungha chouh implement khe man bai ye de bodei khe khe mi ma choung ou. Are ong mi nai di, bodei khe thaini thaitham kau khuimo aro tui se kroi. Abo bo ye ang taoh wo nang no clear kheno bo aini footage, video footage dei kheno phnuh nai, tui se kroi ro, tui kasa ya luhsa pho. Abo ni kheno ro chini para mungha chouh ya, tre bangma para wo pho no ong nai hing ye ma choung ou. Bodei khe se je lakhs lakhs rang sphái ye pho, crore crore rang sphái ye pho, brang proper zaga no khe ya mani, je brang samung daiphut chari thanngmaimo dei khe, abo dei khe khe ye brang scheme chá tong ou. Are ong mi nai di, je chini ro takhugra rao pho tongpai ou, brang bo no khiyal khe ya, brang ni houhthai ba chouh se choung ou. Abo bo ye je public rao je bo video nai tongnai rao nang jani jani para wo khorang tuisa di, tui mai ya ong tong khe, bodei khe chini public rao no thokai ye brang rang waha chouh sphái man bo ye akhe khe ye tong ou. Akhe bo ye ang sorkar no pho kchaih mchu je bodeima samung nang jodi implement khe mai ya khe tre proper khe je mini deep tube well de ma de khe khuih ye je public rao no tui ri nai hing ye ang ma siri phu ma mi khe taoh wo je tong tongmo somoi yo bangma brouh tui mai ya ong ye khaukchui tongmo somoi yo pho brang tui mai thao ya ong khe DWS no sa bo water supply bo kaham khe supply ri yag ya. Abo dei khe ong tong ba ye je public rao pho nang kau ba khe ong ye khorang tuisa mai khe ham nai.